أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Lenki, hijira 1431, sinan xasu sikkandi lenki a 28. Miladiyan xaxa 2010, sinan xasu sikkandi lenkaxa a 14. Suratul Baqara, aya 255. أعظم آية في القرآن، aya xoro xore, a do aya jare Qur'ana noxondi lenki o tafsirin na ke ɲa kamma. Ya Rabbi, arna hame ɲa ŋoda na gollen xana undo o dangani. Ke aya be hakana ke ken kota, honne ko na fasangonta gondi. Amma hani, Allah nta gen pana anna bucinna konni nan dangai. Ke aya, a wa taxandini katta jumlanu 10 ya. A koto ɲi ga da bane jonŋa, a maxa timme, a do kuttun ka humantenŋa, tafsir de pinne ya, tunkante, Allah, Allah, la ilaha, bat kamanen ta tonŋu, illa hu, magantati a ken ŋa Allah. Naam, bat kamanu ŋa no, amma tonŋu bat kamanen ta no Allah ga he. An ga na ti la ilaha illa Allah, bat kamanen ta no ma Allah, a ma timme hana. Warna an ga na ti bat kamanen ta no an kuru, sasa an da Allah yimme xata nan tantano ŋa. Bat kamanen ta no ŋa an kuru ke kamma. An da koy bat kamanen ta no few. Wa hakada an ti bat kamanen ta no ma Allah, bat kamanu kuttu ku benu ga no xa, i mununu kudu ku be tana. Bat kamanu ɲani xa xa ya. Warni wi batta i di tigi ni ɲa bat kamanu ŋa. I bornundi to ana gorundu be tana. Masala tunkante اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Idan an ti na لا معبود حق. Bat kamanen ta no tonŋu maganta Allah. وهكذا كلمة التوحيد i hillani. النفي, na hon xata bakano ŋa, a do الإثبات, na hon tabatindi. An ga na ti la ilaha, an pe ga ti لا معبود حق. Bat kamanen ta no tonŋu, i na ti ke da النفي. Hillandinni kan nan xaxe الإثبات, ken ni sabatinde, an ti إلا الله, maganta Allah. وهكذا, ke be ga ni tawhid ŋa ku gondomanu hilliyan. أركان التوحيد, gondomanu hillan, ركنان. الركن الأول النفي، الركن الثاني الإثبات. Ho hana ke ken ga ni xatande ŋa, o ku soninkara xatande ɲa ma sabato maxa. An ga na soninken po gabe tirni na a tini Allah ni bat kamane ɲa. Nxa yala a xirete nan ta bane a ni tonŋun bat kamane ŋa wa. Wanna an ga sere ŋa la sumuna, jakkan bugandina, hijun bugandina, ho wanda minne ɲana, amma sahil lemme ŋa godon. Amma modi ŋa maxa, moxon koni lemma ŋa maxa, tuge dingira wa maxa, Allah tanan ŋa. Idan sasa الإثبات, ken cabata maxa, a ra sabatindi Allah wa no ŋa. Amma النفي, الركن الأول, ken ma sabata maxa. Illin coxodun jaharun ŋa mundunu kara tanai, wattun jaradun ŋa murunu kara tanai, hajunun ŋa murunu kara tanai. Idan الإثبات, ken cabate, amma nafu ndaga minna, ken ma sabate, har buccinne. A ga gondomanu hillani mi su an cabata maxa. O wa hatadini na bangando dangani kebe gani gondoma hana keya, warni hillandi ke ma'rufa, satina Allah wano ŋa suda isbat ke dabari. Amma nafi ta wa hatadini o nan digamu ke a kamma siri siri, kebe gan xawa xatene bakano ŋa, o su ko manten na ken xata bakano ŋa. O na baxan xata, o na sayen xata, o na garen xata. Ho ga gani kumpinda munni na sere tana wara Allah place ŋa, na sere tana wara place be a ga yiti kebe, ken tun xate bakano ŋa, ken bire ŋa tawhidi na kati sabatino maxa. Amma kamon cino, isbat ke a ho maxa, nafu ke ganto maxa, o silamaxun konto daga na kani, o dinan konto hami. A wa hatajini mona kenya hami. Si an ga na la ilaha illallah ko bana ɲa silami ŋa, nam sartunu ɲana no ŋa, ma kunyan timman maxa. Gondomanun xana no, gondomanun ni hillo ke ayi xatande a do al isbat. Makama koni. Idan, wajibi ɲani, monan mpoy ke a kamma, monan tuge ke a kamma, ho gari garen bat kamana ɲono halle koyay. Ken pallo na sabatinde ɲa. Amma o gana tono wuɲa sabatinde ke, o ga ma xatande ke dabaranta ho hana hanoy. Tonŋu bat kamanen tano maganta Allah. Fi rububiyyatihi, a kamani gan kaxundi a bane yani. Wa fi uluhiyyatihi, a do a bat kamani gan kaxun xa gadi a bane yani. Wa fi asma'ihi wa sifatihi, a da toxonu na maxan kuta a bane yani. Fi rububiyyatihi, a kamani gan kaxu, mana Allah gara golle su ɲa a bane yani, su setelle manta maxa. Sere ma dema taganden ŋa, a do sere ganta su setteya. Sere nta dema na warjaxannen ŋa, a do ho ganta su setteya. Taga ho nta dema na sahan kini taga hoy, a do ho ganta su settey. Taga ho nta a dema na tora ɲonto baka taga hoy menda, a do ho ganta su settey. Idan, rububiyya ni kan ŋa mana fi af'ali, Allah subhanahu wa ta'ala gollundi, mona sabatinda a bane yani kundi. Kappalle mante, su setelle mante, demandana me ganta ga. Hillandini kan nan xawa fi uluhiyyatihi, a bat kamani gan kaxundi. Mona a bane a batu o maxa fotana ka hay. Sere be gana fotana ka han to a hunna la da Allah hajun tambate gay. A ga linganda du kalfi an na dunya firdausi me. A hajun tambate ŋa. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Hadith al-qudusi ɲa kene ke. Sere be gana golle golle, a ga nin tanan ka hinga ŋa, toxo na da hilla kappe. Allah hajun tan gollunga. An callen dan cumen da wo wa su daga kafundi. Allah hajun tay. Idan, wa fi asma'ihi wa sifatihi. A da a toxonun da maxan kutu, o na sabatindi kun xa gadi a bane yani. A do taga ho kahunte ti toxonun di, a do taga ho kahunte ti maxan kutun ni, o wi sabatindini a gadi ko moxon be, a faren gadi ko moxon be, i gan xawate moxon be subhanahu wa ta'ala. Amma o nta ken parandange ɲana, wa hakada o nta haraten xa ɲana, ko ay gonu ngara ɲa moxon be. Ahlu takyif, a do ahlu ta'til, gara moxo be ɲa, o kunta ke ɲana. Ahlu tamthil, gara moxonu be ɲa, o wala tono baka ken cusu ko mantenga, o wa sabatindini nanti Allah subhanahu wa ta'ala, to ŋumbati kamanen na yayi i toxonundi i maxan kutundi. Ken ɲa na ga ti Allah, Allah, la ilaha, bat kamanen ta tonŋu, illa hu, maganta ken Allah bane. Wa hakaza, kalma be ga ro Qur'ana di ti gaboy ŋa, a wa gelli key, ken ŋa ni Allah. Kalmatu Allah, a wa gelli ho ŋa, ho ke be ga ro Qur'ana di ti gaboy ŋa. Wa hakaza, toxonun cusu ko manten na ken ɲa batta. An ga na ti Al-Aziz, an ga ti ni Allah toxo, min asma'illah. An ga na ti Al-Ghaffar, an ga ti min asma'illah. Ho handa min an ga na ko an ti na min asma'illah. Nka an ta ti ni Allah min asma'il Aziz. Allah min asma'il Hakim. An ta ken ko na abadan. Idan toxonun tuna kan nan xa ga batta ken ni Allah. Wa hakada har soro benu ga na turi, an ta sere ŋa laga du toxorana alle. Har hu be nda turiya. Idan ke hakene toxo xor xor xore ay, toxo be o ga na kati na manantu, ŋa na tene Allahu mimme haqqa, gani kebe ya, on katu na tu kalma ke manan ni kan nan xaxay, a ka huma me kam maxa muradun ni kan nan xaxay, walakin ŋa lahidun kinni, xarlemu ŋa kitab tawhidin sharhun noxondi. Insha Allah, warni a digamen nan gila yere dangani. Haqiqa, bat kamanen tano tonŋu maganta Allah ken jumla hananga. Idan o na ken ni kan nan xaxay at-tawhid. Ken palle a ha sabatindini nanti bat kamanen tano tonŋu maga Allah, A harni ken cabatinde aya ke noxondi dagana. Jumla hillandi, ŋa jikka xa gelli jatendano ŋa kahinin batte. Alhayyu, a ti a ken ɲa ni bada ŋalinten ŋa, ŋalinta timmanten dunken na ken ɲa yi, ŋalinta dumanten dunken na ken ɲa yi. Alqayyum, a ken ɲa ni sikkana ɲaŋen ŋa. Idan ku kalmanu hilli be ha kene key. Mufassiruna no rahmatullah ala aljami', i ti jami'ani li kamal al-awsaf wal kamal al-af'al. Ku kalmanu hilli ni kahumandano ayi, maxankutun po timmanton da, a do gollun po timmanton da. Masalan, i ti alhayy. I ti kebe ha kene ke jami'un li kamal al-awsaf. Ho ga ni maxankutun po timmanten ŋa, ken curo alhayyu ke noxondi. An ga na ti alhayyu, an ta kon noxo ku ga kon moxo me ŋalinten na ye kunno da. Hanan ni kannan xa ga i bada ŋalinten na ye. Kote go dangin ke da xa kun cuma i no ŋa. Kunna fil adam, o ma i no ŋa few. Kote go warni, o nta no gadi. Afwan. Kote go warni o nta no ga. O kallen do kita. Sahih? Hal tunkiruna hada? A ga ma ken na karni? Abadan, nan ta na karni. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga. Allah tini sogonu do mi dangi nan ta no wa. Allah tini sogonu war nan ta no wa. Ŋalinta timmanten dunken ni Allah. An ŋalinta o ke noxondi na ga sexantani. Nke da nke ncuko mante ŋalintaxundi, kota gono watunten ni, kota gono wa lopitali ŋa, kotanu gonu o do yaxanji ŋa me yi, kotanu gonu o do soye ŋa me yi, kotanu gonu joten maxa, Allah yimme a na toga ali hala be di, kota gonu ɲaxalun maxa, Allah yimme a na toga ali hala be di. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga, naxa senta an ŋalintaxu ke ya. Naxa sema do mi rona da ntarona di xa. Amma o ku ga, naxa sen do mi rona de, haxati dangi soro ɲana xoxon dambina dabarnanda. Nan ɲiramun buga ŋa, nan moxon curondi, nan ɲigan, nan minindi soro ɲana fi. Ho warante tini gelli ke sare kota yimme ani hincuy. An ta ken tere ŋandi. Kota warni xa naxa sen ŋarna ŋa, hayndi kotan be, an ga na fati, i ga ŋuttu nan daga ɲiramun buga ŋa, i ga ntuturni. Simme ken kota ŋa, naxa sen ŋarna ŋa. Lenka an ga na ti kena kunna fanka ɲani di, sembe ɲani, jidi ɲani ya. Simme kotan be, an tanu ŋa na ŋa na, me Allah nte baka me di, mindari ni bugu me di ya. Simme kotan be, an ga sakka, an ga alhalandi, alhala ke be Allah ga ra kutu nan tanga kalla kamma, Allah nta du baka ke ɲa moxo di, mi ga na ri nan buga di ya. Allah kalla alhala yogo da, an ta munda sere nan ŋari ken moxo di, an ka gumu ŋa he. Nka i na ri nan bugu ken ɲa moxo di, nan alhalantu moxon curondi, i ra me be ga linŋe de i na ra ŋa. Sere war na ɲanka an ga nta dungene ke be nan pata duro ŋari. Idan hadamarenme ŋalintaxu ŋa gelli, ŋalintaxu naxa sinten ɲa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, dhul hayatil kamila, a ken ɲa ni ŋalintaxu timmanten dunken ŋa. Sahih? Harun Rashid, rahimahullah. A ɲi no ŋa, a marande ŋa xoore ɲi siri siri. Marandi xoore ŋa maxa. Kebe ga ni bugu ho ŋa, a wa gille ti karan cusu ko manten ŋa, a gilli xenxennandi, a gilli kimbakandi, bambuxu, sayila, a wa gilli di karan cuya. Warjaxe ŋarni te karan cuya. Ma kota tabullen ga da hina, tabullen ga bugu. A da tabullen ti hallen maxu. A ti tabullen dangani, a ga liŋanda kimbaka dunkaxu, a ga liŋanda xenxenna dunkaxu. Mana a ga liŋanda an ji ɲanxandi kimbakandi, a ga liŋanda yanxandi xenxennandi. Ku be ga duwanna nanti jinna ɲanxo maxa yere, ken ni a sere be maranden ga yere bane, a do tenga maxa yere bane, an ken duwanna jinna lere ya. Amma i ke Harunu Rasida, an ga yanxanu kusa, an ke rini ke ɲini yanxata. Maranden kempa. Amma hayinda i faten ga ra ga digamu benu konni. A maranden gi tu bakadi, a ga jotin nanti janka i ɲi marta i ɲa di, i na kunda, i na kunda, i na kunda. Hayindi wajundano nga wajuna, a ga kanna kaburun ŋa ma ga geti. Hayindi ken cu ko humanten ŋa. Ya axi, xawye duna dan ke ŋalintaxu na ya marsana. Ke ŋalintaxu na xa sinte na kama ɲa marsana. Nxa kahini tambihun xa ga gotinden xa ga yi. An na tu an xeerin xa kitte ke ŋalintaxu na xa sinte a noxondi. An na tawhidu ŋutu ke ŋalintaxu na xa sinte a noxondi. An na Alla bata ke ŋalintaxu na xa sinte a noxondi. Firdaus ke be an ga kitta Alla konnan ciraxunan ŋa. Ti ke ŋalintaxu naxasinte du doxote ɲa nga kita. An tuwaxu na lo ken xa xadi. Idan, ŋalintaxu timmanten dunke ken ni Allah. Ken maxan kuto be ha kene ke, kena koy. Anta malika yi, anta hadamarenme, anta jinna, anta hohoya. Ke xa n timmanta maxan kuton tusu ka humanten ŋa, ŋalintaxu timmanten dunke. Saran bi jaxa détail, diabète nta yi, asthme nta yi, diaxunu nta yi, doromme nta yi, ke su ni détail la te ɲa yi. An ga ti ŋalintaxu timmante, kusu ga na yi sere be a kota naxase ŋa kamma. Idan kani ga ti kamalul awsaf, maxan kutun tuwo timmanten ni kanna ŋa, al hayyu dhul hayatil kamila, dhul hayatid daima, ŋalintaxu dumanten dunke, ŋalintaxu timmanten dunke. I ton xa hayyu fasarni ke ɲa moxa, warni maxan kuton timmiya. Ŋalintaxu timmanten dunke, ŋalintaxu dumanten dunke, al hayy. Ken palle, al qayyum, mana al qayyumiyya. Sikke. Allah subhanahu wa ta'ala, qayyum, i ta ken na gelli kannan xa ga sighatu mubalagha. Anta tini, sasa al qayyum, a ken ɲa ni sikkana ŋa da. I ti an tini kan moxo, a ken ɲa ni sikkana xoren ŋa, walla na ta a ken ɲa ni sikkana ɲaŋen dunken ŋa. Warni ti sighatu mubalagha. Sikkana xoore a do sikkana timmanten dunken ni kannan xa ga yi Allah subhanahu wa ta'ala. Aha, a sikken ni kannan xa ga yi. Al qaimu ala nafsih. Allah ni sikkana ŋa i du kamma, fala yahtaju ila ahadin min khalqih. Anta hatajini yembane tago honundi. Abadan. Allah nta hatajini sere ndambinne su ko humanten ŋa, tago hontano malika ya jinna ye, Allah nta hatajini ho hon ndambinne ya. A siginten ŋa ti duya. Anta hatajin demandane, hiɲallen ma, sawarandallen ma, kappallen ma, yaqqe hube tana, anta hatajin ho hon ndambinne ya. Warni kebe ga ma timme, a ɲa n patajini katta hotana, a nan timmanda, a nan dema, amma Allah timmante ɲa ni, a siginten ŋa ti duya. An ga na sere ŋara ga tini ti kara i dure, gare do fanke. Hadamarenme ra nti dure. Allah ni sikkana ŋa ti duya, Allah ni dure, subhanahu wa ta'ala. Anta hatajini katta yembane, o ku kuttun xa. An ga ɲoɲa, an ga hatajini. Amma ke ga na koni, hono ano ŋa, ku benu ga a ta'anu ɲaana fil Qur'an, ku benu ga suhanden do bonondinde ɲaana Qur'ana di, Qur'ana da ke ɲa, ke ga na kammo, ke ɲa kammo, o na ti, i ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, "In tansurullah yansurkum." Axa ga na Allah dema, Allah ga wa xa demana. Ti ken biren ŋa, idha kana al-qa'imu ala nafsi, gella ga na ya ga ni sikkana ŋa i du kamma, kamma xa ga na ga ti na xa ga na Allah dema, Allah wa xa demana. Nahnu naqulu lahum, Allah ga na ta xa ga na Allah dema, amana ni kannan xa ga yi. In tansuru din Allah, gella xa ga na Allah dinan dema, yansurkum, Allah wa xa demana. Amana pete Allah. Amana ni kannan xa ga na dinan dema, Allah wa xa demana. Tanu si gari te Qur'ana noxondi, tanu ŋa na ha xore kinno ya, a na ɲi ga n paxa da ken ko, ken kalima peut-être a na ha ɲo hirni. Idan, ken ho hana ŋa. Sere ra nta sikki tu di, taga ho ra nta sikki tu di, sikkana ni koy tu di, ken Allah subhanahu wa ta'ala, ay Allah ni dure, sere ra nta dure. Sahih? Wa hakadha, Al-Qayyum, o na ti, Al-Qa'imu ala ghayrihi. Allah ni sikkana ŋa i tanan kamma. Sahih? Ho ho ga ni taga hoya, fal kullu muhtajun ilayh. Ho ho ga ni taga ho ŋa, su su ni hataja na ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, a ya ni sikkana ŋa ho ho ndambini, ho ga ni yonkirante, ho ga ni taga hoɲa, Allah ni sikkana ŋa su kawamanten kamma. Allah nta ndure. An ga hatajini katta i ga. O ku hadamaren mo hay kene, an ga hatajini katta lemmen ŋa, lemmen ŋa hatajini katta ŋa. An ga hatajini katta ɲaxen ŋa, ɲaxen ŋa hatajini katta ŋa. An ga hatajini katta tumpun ŋa, i ga hatajini katta ŋa, kundu daga na, gollelle ma jate, haqqe be ga linganda. Amma ke su hataje su ko humanten do, Allah ho kitta an ga hatajini ken kamma ŋa, manga kare Allah di wa? Abadan. Allah nta karini Allah di. An ken xa ga ɲa ho ho ndambinne su ko humanten ŋa, Allah nta hatajini an ken ŋa, amma an ken ɲa ra nta karini Allah di. Idan sasa o da hami, Sere go a di a tini ra sikki ti du ya gare ɲaana, a ra nta sikki ti du ya. Dige mara na kalla sikki ti sere tana yi. Hatina ŋa hari kagun pakara loxe ŋari, ya na kesu, ya na kesu ɲaana, ya andu ko horoma. Soro ku benu ga maxa an gi birandini. An gi birandini. Allah subhanahu wa ta'ala i na faxa ke Allah wa dangindini tanken kitten ŋa. Xa ken ga maxa simma Allah wa harandure. Tanjikke sere a ga n ka te noxondi, i na xa ke ga n xawa gemme 100000 ɲa yi. Allah wa girindini ti kara ɲuga, amma an na ke bagasi gaga, a na barke loke de an na kita. Amma sere me na kinanga. I warjaxe toxo na Allah wa dangindini tanken kitten ŋa, an ga kiɲa moxo be, xa maxa simma giran ke ɲa yi. A gille Allah yi. Ha a ɲa ku benu ga maxa i sere nta gillan ke ŋa, gille Allah yi. A dangini tanken kitten ɲa yi ta. Bas, ho taranta maxa diya. Amma honu ga na haqqe lagantini ku ɲa na duna birandini. Idan, ke ga be hatene watini ke da, kamalil af'al, gollun po timmanten ni ke yi. Ke be ra ga sikki ti du ya, a ga sikki ti be su ga yi, ken kama ɲa timmanten na ya gollen nan timmanta su ko manten ŋa. Sara mi ta ti lenki a ke wa yi lenki a ta jini ke lenki ke diga ke yi. An ga ti a ya ni sikkana ŋa, sikkana timmanten dun ken na ya, sikkana xoren na ya ɲameno ŋa. A wa sikki ti du, a wa sikki ta tanan xaray. Idan, hayyu ni kamalul awsaf, ma an kutum po timmante, yere xa ga ni kannan xaga alqayyum, ana alqayyumiyya, ken xa ga ni kannan ŋa kamalul af'al, gollun po timmante. Idan, Allah hay ga da, maxankuto su, a hay ga da koy taga wonu ŋa, gelli maxankuto su a ga ga konni, maxankuto be ga n timmanta su ko mante ŋa, ken nin ke a dangani. Alhayy, ŋalintaxu timmanten dun ke, a do ŋalintaxu dumanten dun ke. Gelli gollun xaxa, a ga gollun xaxa konni, golle be ga n timmanta su su ko mante ŋa, a da ga n dumenta su ko mante ŋa, ken na nan cigi tandi, nan cigi ti tanan ŋa, ken nin bane a dangani, ken ta sere tana dangani. Idan, a ga ti Allahu la ilaha illa hu, Allah, battamanen tano tonŋu maganta ke ŋa Allah, ku hilla Allah nan kitten ɲomi koy nanti bane wa kama ŋa kudi. Nanti ŋalintaxu timmanten dun ke ɲa ni. A ga na ke ɲa ko an ga na kitten campanŋu ɲa ŋa an da dire a ga kanna kallen ŋa. Ŋalintaxu timmanten dun ke ga na dire ne mani. Makam moxo. Ke be xa ga na ti i ni sikkana ɲa i ke kore ŋa ya na su ya na kunda na kundwa. A ga na tarna warja an killun ŋa sa a ga na ti amin an ti na ga gumbo ɲan xa sa. Man na ro ne ke su ko manten ŋa. Yani kuma an kutu hillinta ho Allah bane gaye. Kuma an kutu hilli ga tunka kebe yo. Yala o sun xawana ken bane a batuwa. Ma kuma an kutu hilli du bana be ganta kebe on xawana ken ɲa batu. Wallahi. Ke maxan kuto do ke golle timmanto hilli ga tunka be. Warjaxen na ya maxa. Sahan na ya maxa. Urugen na ya maxa. Xeerin na ya maxa, nan kisi toora hin xaxa na ya maxa. Maxa munda tana ŋa, an ga na munda tana ŋa, a ra nta ɲaananda. Ku maxan kutu hilli ganta ho xa yi, mana maxan kuto ke do golle ke ganta ho xa yi. Maxan du tampinda a ga na ti eso a da xafa ko a ra nta ho ho ɲaana ŋa. A ga na ti wa ɲaana ho ho ndambin, an da ti an ke tune ta ŋa ŋa yerne, Allah ku ŋa karne. A ra nta xeeri kiɲa ŋa. A ra ga nta toora kiɲa ŋa, ɲontono baka ɲimmendi moxon be, a ra nta xeeri kiɲa ŋa. Ku maxan kutu hilli ga tunka kebe, ken ga ni Allah yi, a bane Allah na xeerin kutunu na kiɲa ŋa, a bane Allah na tooran xa ɲontono baka ɲimmendi. Walakin ka hini o xaranŋe ŋa ti ke aya ti gaboye ŋa, a wa hatajunu o na tadabbur gabe a ɲa di. Sahe, ŋa jikki ŋa mun na aya ke tafsir moxon be, mantoro haye ŋa jongene, o na jondi honne. Sahe, idan jumla hillandini kan nan xaxay, Alhayyu Alqayyum. Bada ŋalinten na ke ɲe, ŋalta dumanten dun ken na yi, sikkana xoore na ke ɲe yi, sikkana mpaxixan na yi, ti imme ya, ti tago konun xaxaya. Sahih? Idan, xo a ga da Alhayyu Alqayyum ɲaana, Allahu la ilaha illa huwa sabatindi moxon be, sasa a harni hotana koni, a ga Alhayyu Alqayyum xa sabatindini moxon be. I ga ti ŋalintaxu dumanten ni ndunken ni, a da timmante, sikkana xooren ni yi. A harni hinu hilli ko, kun ŋa na sere su Allah nta ɲaana ŋalintaxu timmanten dunken ŋa. Kun ŋa na sere su Allah nta ɲaana sikkana ŋa. A harni hinu hilli be ko. Idan, hana kebe hakene key, o na ti ken da mani ijabiyya, tawhidin karan. An da linŋo da o na ti subutiyya. O harni ke hillandi be ko, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, o na ti ken da salbiyya. Mana hinu benu ga yi a da kun tabatindo da na kun koni, ke yani ku hillani dalile ŋa nanti bane yani bat kamanen tonŋu ŋa. Ku yani dalile ŋa nanti yani tonŋun bat kamanen ŋa. A hay gari hinu hilli tana koni, ku ani dalile ŋa ku gana hube ya bat kamane tonŋu mahe. Ku gana kebe ya sikkana hetay, ku gana kebe ya ŋalintaxu ma timme. Sahe? Tonkante, ma wona kata mani mande, sikkandi, jumla sikkandi. لا تأخذه, anta Allah subhanahu wa ta'ala, anta ragana, سنة, tigoya. Tigo kenta Allah subhanahu wa ta'ala ragana. Sahe? Mufassiruna no rahmatullah ala al-jami'. I su ka humanten daga nanti tigonne kannan xaxa kenne xenxon ŋari kane ɲa. Sikkanta ken. Xenxon ŋari kane ken ɲa ni tigon ŋa. Amma honu daga i ti tigon na min naxa ken na yaxo ɲa di. Yaxo gelli ga di kaŋa honne mangi tekke honne honne i ti tigon na yaxo ɲa di. I ti amma kebe ga ni xenxon ŋa fi dimag, xenxon na lulla ɲa di. Sahe, mufassiruna ɲugonu daga do ke. Ay wonun xaxa daga, i ti tigon ŋa ken na yaxe ɲa di, tigon na yaxe ɲa di, amma kebe ga ni xenxon ŋa ken na sondome ɲa di. O na ti bi ikhtisar, ku do maxa gilonde ɲa, tigon ni kannan xaxa xenxon ŋari kane. Tigo kenta Allah subhanahu wa ta'ala anta ragana. Tigo nta Allah ragana. Sahe, ari hadith andi, nanti Musa alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Musa. Nanti kota yigo ya, a ti malikanun da, riwaya nu kun gaba, riwaya go a tini, a da koni kundu ɲa, a gonu ŋa tini a da ko malikanun ɲa. Riwaya nu kun gaba. A ti malikanun dangani, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga tintaxen xene, i ni ŋarindi ke ɲa moxon ŋa. Mana i wa murunu malikanun maxa, i na i ŋarindi ke ɲa moxon ŋa, walla i wa murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, ni ŋarindi ken paxi xa ŋa, i na to Allah ga nta xenxene moxon be. Musa alayhi salatu wassalam. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ti malikan na koni Musa dangani, a na butel nu hilda a na kunŋutu. Butel bane a ke di doru, butel bane a ke doru, a kunna ti kaba. O ko a tini butel wa tini woro dommen xaxa, nti mayindi. Sahe a kunna ti kaba. Idan, butel nu hilli a ni wutu. Riwaya ɲugona a ti jingi hilli di. Riwaya ɲuga a tini jingi hilli di, a na bane wutu i kitti tendi, a na bane wutu i kitti nogen. Nxa sadi ga ke ɲana, malikanu na hugusi bito sikka maxa xenxe. Ken kan ko sonte kitawa, bito sikka maxa xenxe. Fi'lan i da ke ɲa moxo ɲa bito sikka maxa xenxe. Ken palle i da butel nun pilli kinai. I wa kittendi. Ken kan koso ŋa i kita. I ti ken ko ɲille a wa ragana honne honne gelli butel nun cabatinte ŋa ni i da yonko en jonŋa. Laga hu i da ɲenge ɲonge en jonŋa. Ken ko ŋarini Musa alayhi salatu wassalam. A ga ba ko be seda, ken ko ari butel nun da men sampa yere kare. Ken biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ti malikanu dangani xa da ko Musa dangani. Ti butel nun pilli hay ga yere nan kara kittendi moxon be ti a xen konca wa bunŋa. Nke Allah subhanahu wa ta'ala ga ɲi xen xene kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri may sabatin. A do kebe gi noxonundi. Kammu ke hay natente hohonte nke Allah nda tigiti. A ga ɲi ŋa ɲi xen xene a ɲi yerne ŋuɲe ke kamma i ga karne nan bono ko butel nun ga karan xaxa kittendi moxon. Idan i ke Allah subhanahu wa ta'ala inta xen xene. Sahe. Idan kahina ga kamenga ke hadisa dangani. Ari riwaya gabe gabe do bi majmu'i turuqiha. Ti hadisa ke killunda man tusana aqulu da'if. La yasah. Anta sahana dia sahante. Sahe. A sahante. Mufassiruna nu ŋa konni, wajunda nu ŋa konni, amma ghayru sahih. Dia sahante. Walakin, amma kayfin po gore ŋa di, makamo, kayfin po gore ɲana di. Amma a gelli to a hundun te ŋa ŋa, a na hadisa lampunten ko, manna lampu ke koniya. Ken ŋa ŋa ɲini, nuhunu groupe ke, ho xortinte ŋa inda ga ina kiɲandi sasa. Idan hadisa ke a sahante te, amma Allah subhanahu wa ta'ala an ta xen xene. Ari riwaya gabe di, riwaya ke su ko humante ala kulli asuni da'if, ho anta sahani. Idan Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun, ken, tigo, son ga kanan tini tigo ɲa, tigo ken taragana. A ga ɲi tigo ŋa Alla ragana, nanti Alhayyu, ŋalintaaxu timmante do ŋalintaaxu dimante, ke maxan kuto nta ɲaana tonŋu ya. Warna an ga xenqe haxatin be, an ga tigo haxatin be, an xonne larni na hoho ɲa ŋa ken paxatin ŋa. An ga tigo haxatin be, an ŋalintaaxu naxasinte ɲa yi kene. Makan moxo. Idan, a haydara ho hanan koy nanti tigon ti ragana, a ga ɲi tigo ga ɲi ragana su ku maxan kutu hilli may sabatiniya. Ken ŋa ni Alhayyul Qayyum. Ken biren ŋa tigo ŋa sere be ragana ku maxan kutu hilli nta kama. Ken palle tunkanti wala nawm, wala ti xenqo ken nta a ragana. Sahe, xenqo ken ɲan xora dinanta tigo ŋa, warni tigo, haxatuna ŋa baka du seda honne, haxatunu digamu ŋa ntarondi honne honne. Amma xenqo ma'ruf ken tu inta ɲani kalli tugunne. Xenqo ken xa nta ragana. Sere be ga xenqene yala wa ken ŋalintaaxu maxan kutunu ta dumanten na timmanten ni wa. A ga ra xenqe ndaran xannen coppi ba kan ŋa dubane xa. Ama ɲeme. Walli dan citi nan dengen nu kutana an taxa du seda. An ga ta ŋalintaaxun timme moxo siri. Idan, mufassiruna ɲugonu ti, i ti manna ga ti tigon ti ragana ma xenpe ti ken ŋa. Tigo ganta kebe ragana, o da tu nanti xenqo nta ragana. I ta may gan xatinu wala nawm gadi. A ɲi gan xatinu la ta'khudhuhu sinatun, tigo ken nta a ragana. A ɲame, i to a hamina nta xenqene. I ti la. Wala nawm ken ŋa na ro a na ga timmene. Awa ko an ga tini karsa, anta ke yigande temme me digame marani noxon pakadi. Idan yere ani kan nan xaxayi, tigon ta ragana fadlan ani nawmi, digame maragan ko ken ŋa mene. Axa ga ti la ta'khudhuhu sinatun, tigon ta ragana, wala nawm, digame maragan ko ken ŋa mene, anta xenqene. Sahih, i ti na an pay kene kay. Idan kuma an kutu lona ti kudangani salbiyya. Alhayyul Qayyum tawhidin karona ti kunna thubutiyya wala ijabiyya. Amma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, i na ti ken da salbiyya. Sahih, kun ta ragana few, mana ku xatante ɲana bakano. Andali nganda annati ho hana kuda, al isbat, Alhayyul Qayyum ke. Andali nganda annati la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, annati an-nafy, ken xatande ɲa. Ku hilli nta ragana. Ku hilli gana ragana, a ra nta ɲana Alhayyul Qayyum ya. A ga ga makati na ɲa Alhayyul Qayyum ya, a ra nta ɲana Allahu la ilaha illa huwa. Maxa ɲimme tampin. An ga na xenqene walla an ga na tigono, Alla nta ɲana sikkana dumanten dun ken ŋa, Alla nta ɲana ŋarana dumanten dun ken ŋa. An xa ga ma ɲa ken ŋa, Alla nta ɲana tonŋun bati kamanen ŋa. Ken biren ŋa ku benu ga xenqene, i ga tigene, ga ho tana ɲana. I ŋalintaaxun naxasinte ɲani, i sikken xaxa, sikke timmante yeti. Sikki naxasinte yani. Ŋalintaaxun do sikken ŋa naxa samma xa ta Alla nta ɲana bati kamane ya. Tonŋun bati kamanen xoni. Sahih. Ari hadi a sahanten noxonde. عن أبي موسى قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات. Ari hadi a sahanten noxonde Abi Musa ti faren ŋa sigo ku noxondi ti kalmanu naxati a ga ten konni. فقال, a ti, إن الله لا ينام, Alla a nta xenqene. ولا ينبغي له أن ينام, a nta hawlanta Alla dangani a nan xenqe. يخفض القسط, a wa mije ŋa, a wa yanqandini, ويرفعه, a wa wurugini. Mije be ga gollun kancene, a wa yanqandini haxatunu, a wa wurugini haxatunu xaxaya. An ga na golli bure ɲa ɲa, an pisiri mije a yanqana de. Ho buru ŋa jitana. Amma an ga na ho sire ɲa haxatin be ga, ho buren xa yanqana, ho buren xa wurugini, ho siren xa wa jitanden dabarani. Idan Alla a wa mije ŋa, a wa yanqandini, a wa wurugini xaxa. Al-qista, shawun na non daga nan ta manan ni kan nan xaxa al-mizan, ken ni mije ɲa. Idan an ɲimme na tu sasa, an gollu ŋa xencene mije ni qiyaman kota. Nxa toɲaŋunden tan kammano de, an ɲimme ga gollunde ŋene moxon be, kancende ɲana ken ɲa moxo di. An ga munda no kube njitandi golli katta kenŋa. An ga munda no genya njitandi golli katta yimbe ŋa nkani. An ga munda ten xa golli siran dabari, Alla nda dunŋe arjanna di xeeri ŋa nkani. يرفع إليه عمل النهار, i wa kiyen gollen ŋa, i wa ken ŋurugini katta yi, قبل عمل الليل, wuron gollen kaane. وعمل الليل, i wa wuron gollen xa wurugini katta yi, قبل عمل النهار, kiyen gollen kaane. حجابه النور, a hijabun ŋa ken ni nooro ɲa yi. Mana sutura be ga di taga honun naxa ken ni nooro ɲa yi. Allah subhanahu wa ta'ala da nooro ɲa barti i taga honun di i yimme naxa. أو النار, hadisa ke tu walla ken ga he imbe, amma ke be bangante ŋa ni nanti nooro ɲa ni. لو كشفه, Alla ga nda ken nooro buguno ŋa, i di taga honun ma naxa, لأحرقت سبحات وجهه, a ye songiya ŋa ken ɲi bindini, ما انتهى إليه بصره, ho ke be an ŋallun ga kempe katta ken ŋa, من خلقه, gella ta be honun ŋa. Noro ke be ga no ŋa, Alla ga na ken bugo di naxa, a yeso ke giyan ŋa su ka humanten bine. Idan ti an tiga ga da noro ŋa ro di naxa. Hadisa ke mahallu shahidu ni kan nan xa ti, إن الله لا ينام, Alla nta xenqene, ولا ينبغي له, a nta hawlanta Allah subhanahu wa ta'ala da, أن ينام, nan xenqe, Alla nta xenqene. Amma seren kutten tu su ka humanten xenqene ya. Sere su ga tanda ti nta xenqene a da gare ɲa ko nan dangani. A wa xenqene, Alla lon jukku daga n pajun ŋa. Garante. Nan ta nta xenqene, Alla kergerente ho ɲeni ken ŋa, Alla bana nta xenqene. Ken ŋa sere kutte daga n pajun ŋa fa xenqene. Idan, ken mani mandiya, sikkando hakata naxatandi ŋa tunkante, له, a wa ken Alla bane pe dangani, ke su xana, ken kan nan xa gayi, إيجابية, mana ثبوتية. A harnu hotana sabatindi i du dangani xadi. له, a wa ken Alla bane pe dangani, ما, ho ho ndan binne su ka humanten ŋa, في السماوات, ken ga kanpato ɲeri. Ho ga kanpato ɲeri di, ken tuna Allah subhanahu wa ta'ala dangani, a ya taga ho na su yi, a ya kome na su yi, a ya mari ho na su, su ka humanten ŋa. وما, a do ho ho ndan binne wa dangani, في الأرض, ken ga ŋuɲan xa ga di. Ho ho ga ŋuɲan pato ɲeri di, ken xa su ka humanten ŋa Alla da, a ya taga ho na su yi, a ya kome na su yi, a ya mari ho na su, su ka humanten ŋa. Idan kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, a do ke be gi naxa, a di nuxudu honu, i hilli di nuxudu honu, a do ke be gi naxa, a maranten na Alla dangani. Subhanahu wa ta'ala. Marandi timmanten ŋa, a do marandi dumanten ŋa. Hadamarenme maranden ni marandi naxa sintayi. Marande xa be ga ni bada marande ya xatiman poɲen. Mana mandini ke ya? Naxatandi. Ken palle a harni mani kana ɲa, a harni salbiya bane koni. له ما في السماوات وما في الأرض, a da wa sabatindi yere ŋa. A da sabatindi kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, a do hube gi noxon da ni bane a da. A da ho sabatindi du dangani. Sasa harnu ho tana xa tano ŋa. Tunkante, من ذا الذي, yembanen tano ŋa, يشفع, ken ga xancondini, عنده, Alla ne, إلا بإذنه, ma ga nta ti a duŋe ɲa. Walakin horatini من ذا الذي yembanen tano, ken man tafsirin dambe. أنا أقول لك kundu a hay kene. Digamen koni moxon ni kan nan xa gayi من ذا الذي kan ɲemme xa gani. Mana kan ɲemme xa gana no ŋa, يشفع ken ɲemme ga xancondini, عنده Alla ne, إلا بإذنه ma ga nta ta duŋe ɲa. Digamen koni moxon ni kay, amma qaida yugo a na no ŋa. Mufassiruna nun ti, الاستفهام هنا بمعنى النفي. Tirninde ke be hakene da, a manan ni kan ŋa na xata bakka no ŋa. I ti بدليل الإثبات بعد, warni dalilen ni kan nan xa ga sabatinde ke be ga ra halle. Sabatinde ke ni kan ŋa ga ti إلا بإذنه. إلا بإذنه ke be ga no ŋa, Alla nta xa tini من ذا الذي kan ɲemme xa ga nan tini kan moxo, من ذا الذي yembanen tano ŋa, xo an ga na tini, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه, yembanen tano a ga n toɲangundi nta dinanta yemme ŋa, yemme ke be ga da waju ti kaman kayfinu ŋa. Idan yere ga n tini kan moxo yembanen tano ŋa, يشفع ken ga xancondini عنده Alla ne, إلا بإذنه ma ga nta ti ta duŋe ŋa. Qaida ni ken ŋa, istifhamu ŋa na ri, isbatu ŋa na ra, Alla manan ni kan nan xa ga annafi. An ta xa fasarni istifhamu ŋa. An ti na من ذا الذي yembanen tano ŋa, يشفع a ga xancondini عنده Alla ne, إلا بإذنه ma ga nta ti ta duŋe ŋa. Idan xanjonden ŋa, a wa no ŋa. Amma honu da xanjonden ŋa, i da ken na kari. Sahih? Honu da xanjonden na kari. Ken ni kan nan xa ga Mu'tazila a do Khawarij. Ku fasono yilli. Ka hini konne ŋa nanti ni islaminu ɲe. I kunti sere su ga da junubu xoore ɲa dabari, xanjonden ta kamanda. Mu'tazila ta wa yanqa dingira ya arjanna do jahannaba naxa. Yanqa dingira nu ni hillo, imma arjanna, imma jahannaba. Awre ni kan ŋa nta arjanna di, an ga nta arjanna di, an ga do. Khawarij kunti junubu xoore ɲa ŋa na na imben noxo ɲa di. Idan i kunda ken na kari sasa. Nanti الشفاعة لأهل الكبائر, xanjondo junubu xoore dunkonu da. Idan Mu'tazila do Khawarij, i kunda na kari bakano. Idan a sabatinten de xanjonden ni hillo, xo a ga koni kitab tawhid ndo da xarama dalla. الشفاعة المثبتة, a do المنفية. Xanjonde be sabatinten ŋa ni, a do xanjonde be xatanten ŋa ni. Kan nan ni xanjondi sabatinten ŋa. Xanjonde be a ga sabati nanti Allah subhanahu wa ta'ala dunŋe nanta a kaman nan xanjondi. A ga xanjondini ke be dangani, Alla duŋe an xanjondi ken kaman dangani. Alla duŋe ti xanjonde ke xa yimme, xanjonde ŋa ɲaana. Amma gana a ga ma duŋe ti baane ku sikki di, xanjonde nta no ŋa, maxa ɲimme tampindi. Malika a ra nta xanjondini, ho tana a ra nta xanjondi. Idan, ken xanjondi xatante, ken ɲa hakene minna, ken ɲa hakene o ga da aya be xara ken kota. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Idan, ken kan nan xay xanjondi xatante ke. Sahih. Haqiqa, sere su ga kara hilla kape ɲa kamma, xanjonde nta kamanda. Maxa har duwa ti ken ŋa. Xanjonde nta kamanda. Ku benu ga ga torompana nanti wa xanjondini kundu do kundu. I kunda tu nanti Alla duŋi dangani hana wa. I da tu nanti Alla duŋe xanjonde na ɲa nke ɲimme da wa. I da tu nanti Alla duŋe ti xanjonde ke wa. Garu ɲani ku ŋa na me musalaha na me torompa kafun kamma. Xanjonde ken tuyini qiyaman kota. Amma xanjondi sabatinte ken ŋa no ŋa, xefaru ŋa ku ɲaana, annabi ɲimmu ŋa ɲaana, malikanu ŋa ɲaana, soro suru ɲimme a ɲaana, ya Rabbi, arno ka hukun jamaŋa. Amma xanjonde ni kan nan xaxay. Luxandi a do istilahundi a heti baane, ash-shafa'a. Luxandi a mana, mana arabun xanne luxa. Luxandi ash-shafa'a, a mana ni kan nan xaxaya, ken na ho baane ɲa hilloy. A ga na ke baane a ga ni, an na hillandin kahay, a na ɲa hilloya. Luxa gumuntini ke da ash-shafa'a. Amma ke be ga ni istilah, shari'andi, shari'andi ga killen ŋa ni ke be, xanjonden ni kan nan xaxaye, التوسط للغير, na ɲa naxandugan ke ŋa tanan dangani. لجلب منفعة, na hanputunden dangani kattay, أو لدفع مضرة, walla ke ŋa na tora ɲonto baka yimen. Istilahundi, shara istilahundi daga killendi, i watini ke dangani الشفاعة، التوسط للغير لجلب منفعة أو لدفع مضرة. Ke yani xanjonden ŋa. Masalan, fare sallallahu alaihi wasallam, qiyaman kota, a wi su ko humante a wa ɲaana. A wa xanjondini na tora ɲonto baka soro ɲimmen. Ken koto da koni hingana koto, hadamarenmu ŋa daga na katta, xefaru dantancoy, Ibrahim, Musa alayhi salatu wassalam, wa hakada ado Isa, wa hakada Adam min qabl, Adama kuntu kane. Wa daga na katta kusu ko manten ŋa nanti na xanjonde ɲa, Alla n kito do me na gane, kebe ga daga na jahannaba, an daga jahannaba. Kebe ga daga na arjanna, an daga hin koto. Qiyaman jigen koto, imme a tampe ɲa ho ɲa. I salen juru konni ma kiɲen ga ɲa faren ŋa alayhi salatu wassalam. Faren ŋa xanjondi na nda xanjondi, Alla wa kite ɲaana, hube ga da no ko be wa daga na eren ŋa. Idan ke xanjonde be hakene ke faren ga ɲaana, kafir do islami su dangani, wotini ke dangani mani, لدفع مضرة. Faren xanjonde re na tora ɲa ɲonto ba koy men. Warni kiyen ŋa ɲin kollan ŋa mila me bane. Honu hutten ŋa katta i sel ɲellun ŋa. Honu xallen ŋi xurungun ŋa. Honu xallen ŋi ŋuna ɲetten ŋa. Honu xallen ŋi xore ŋure. Ken ŋa ɲi na Alla n kannano, kun ŋa Alla, kun ŋa la sirahu ŋa, i do limoye ŋa me, i do injone ŋa me, warni duna di tampi Allah subhanahu wa ta'ala da arni nda ka kun ŋa. A do sar nun do ara mo on do ka falle mun to su ka humante. Sahih. Ken pakati hono na sirahu ɲayi, wa hakada ari hadithande, noxunu ɲuga soro ɲeri jatene, noxunu ɲora sere bane jatene, hadithanu ga ngaba moxon be. Ku benu gara me xanu ti Alla kun ŋa noxon. Ya Rabbi, arno ko kun ŋa. Idan faren ŋa xanjonde ɲaana, لدفع مضرة, tora ɲontonden dangani, ko dangani, للجميع, be su dangani, tago, a su dangani, hadamarenmen do jinnan da mancu dangani. Faren ŋa xanjonde ɲaana. Wa hakada Alla wa xanjonde lagana. Sasa tora ɲonte ba koy men. Wa hakada a xanjonden xa ɲaana, لجلب منفعة, na hanputunden dangani. Arjanna dunkon ŋa, i ga na dange xantara, arjanna rakken tonŋu ɲini kane, i nta ro no arjanna abadan. Alla i ra gana no ŋa, ya hubusini. Ma faren ɲa ga na xanjondi na Alla xanjo, nanti sasa an komon ŋa, i dangi siratiya, i dangi xantara, sasa i wa arjanna rakken ŋa. Faren ŋa Alla xanjono, a na lakken ŋuɲi, arjanna dunkon ga ro no moxon be. Sere hana be ga arjanna godon godo Alla ga na ken ni Muhammadu ay, sallallahu alaihi wasallam. Idan a xanjonde ɲaana, arjanna dunkon ga ro no arjanna di, ya Rabbi, arni nda ga kaw kun groupe ya. A do o sarun do bonconŋun do xaramoxonu do ya kuncu su kaw mante. Ya Rabbi, arno kaw ke groupe ya. Faren ŋa xanjonde ɲaana, loyen ŋa ɲaana arjanna noxon di. Be su a telenŋoni arjanna kan ŋa, seren nta kitte ragana, seren nta tini liti do ri ay, seren nta passeport hayini, ويدخلهم الجنة عرفها لهم. An ga ro na arjanna kan, an ga na ro arjanna di, an ga telenŋo na arjanna kan ŋa, denkun denkun noxu be ga linganda, xo a ga ri hadithan di moxon be, xo an daga juman talli, An giri juman callera ŋa, an ga ri nan telonŋa an kan ŋa kundandi moxon be. An ga na ran kan xadi, an ga telonŋo nan konpen ŋa moxon be. An ga na ran konpen xadi, an ga munda nan daga saxunu xube, an ga telonŋo na moxon be. Ko nan kitella gana ti wanon koy nan. Idan an ga rono an ga arjanna kandi ke ɲa moxo da rono kahiya. Idan yere faren pay gara xanjonde ɲa arjanna dun konda li jalbi manfa'a na hanya futunden dangani katiya. Idan faren ŋa ku xanjonde yilli su ko mante ɲana alayhi salatu wassalam. Wa hakada ado ken xawa. Faren koni alayhi salatu wassalam. Sere be ga konan dangana an junubu i da su yampa. Kebe ga danga do kebe garni. Har san ke nga wini sikki amantanu ga henta ŋure. Ke kamando ken xawa. Faren do ken xawa alayhi salatu wassalam. A ken ɲan cabari Udu kota in ko lamboto en dangani. A ken ɲan cabari Udu kota kambon koso en dangani. A ken ɲan cabari Taifa i gara gullan cede na karankarnun tiɲati horenŋa na su jogi jogi. A ken ɲan cabati i ga daga na lenkoxonu ŋutu ni saxa kamma sujudinte Alkaba noxondi. A ken ɲan cabati lisigara kenŋa nan to nan karne a lenka an taba ko maxa yere. A ken ɲan cabati inta dangani turinte an cabara wure. Inti gijankatana an cabara wure. A ken ɲani yemme ŋa Yahudiyanun ga da posonen kinay. A ken ɲani yemme ŋa Yahudiya xaren ga da posonen kinay. Kamisen noxonda na i ga a batten ŋa ɲa dama ŋa koy Anas ga konni moxon be. A ken ɲani yemme ŋa i ga da korto nan daga wara geden noxondi korten na raga an buga seda na kaman xaxa to ama hoho ɲa kaman ŋa. Koni fare alayhi salatu wassalam ar ku darja urginton xawa. Wa hakada o wa duwanna arna tuga ummaton nangani xeeriya. Wallahi an ga na faren batten laga nan daga hotana batten ŋutu. Hibe toxoy menta konni qiyaman kota minda ta likati junubulli kenŋa. An ga na daga ken kaman batandandu jamba de. Ku palasinu ga kebe dangana killen batu de. Amma lenka an ga na killen batu i wan toxorna nan ta ɲani wahabiyan ŋa. Dunŋe te xo sugana ngara ko moxon be. إن كان تابع أحمد متوهبا فأنا المقر بأنني وهابي. Gella ga na ɲi na faren killen batu ken ɲa toxo ŋa ni wahabiyaxu, nke a ni xirana hana ŋa nan ti ni wahabiya ɲa. An ŋurna i maniya. Faren killen batte min ta tin ka da wahabiyaxu. A ɲimi ke. Fo Qur'ani ke ŋa wa. Amma lenka ɲa xo hotana, gana to wahabiya an petay. Manga wuray. Konnu ɲanda ke toxo wutu na saxo wona ɲimi. Anta ho bonondini. Toxo ke muradun ni kan nan xa xo mbugu tonŋu ke kamma. A muradun ni kan nan xa xo mbara tonŋu ke. Koy kunga baray moxon be. Amma i wa kontono warni, an ga na tanna ke kiya, ke noro laga tan degere ŋa, an ga honne ɲana ɲengelini. Nan tan ke ɲanan kitten caka ke noron kamma maxa ŋari, an ga honne ɲana ɲengelini, kalle ŋa ɲini ɲengele ŋa. Maka hedi. Idan, ke ga be hakene ke, ke wa Allah subhanahu wa ta'ala wurginta xunya koyni. Ke be hakene ke, ke wa sabatindini, nanti kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri maranden na Allah ma. Sahe. A wa sabatindini, nanti kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri marandana nga ke be maxa, ken ta xenxenanta tigono. Warna gana xenxena gana tigono, kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, i wa gilli. Ke be ganta xenxena ganta tigono, a ke ɲani ŋalinta dumanten ŋa, a yani sikkana dumanten ŋa. Ke be ga gani ŋalana dumanten ŋa, a do sikkana dumanten ŋa, ke ɲani tonŋun bati kamane. Sahe, warna gati yembanen tano ga xanjonde ɲana maganduŋe. Fare alayhi salatu wassalam, Qurayshunu da mani ko a maxan kuton noxondi, i ma sere ŋari, a soronga dar noxo faren moxo alayhi salatu wassalam. Anday sehene su kurunuwa. Anday no inta sehene. Tunka ɲugo ŋana taxu. I ga da mankanŋe ɲana taxunten toxo garen tunka ɲugo ɲani tonŋu tunka ɲugo he. Makammo. Kenga tunka ɲugo yaxa dumbu a gana taxu konte hene. An na da an nan te hunu ɲa kita na sellan kita. Dinan ta fotana kenga men. Idan gella gana ɲi Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman kota Allah nta sehene tanga xanjondin magana dunŋe. Kenda tunka ɲuga xunya sabatindi. Kenda sabatinda nanti kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri maranden na ya maxa. Kenda sabatin nanti tonŋun tunka ɲugon na ye. Parce que a ga ɲi fotanayi, o wa sehena jondi. Nke sasa kundu sere ga fulla arna nin kanjo hoy go ndunge di madunge ku. Maka he. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nta kanjono manda dunganda. Jamanen tunka ɲugo an ga daga nan na kanjono, an ga da kanjo ke be ana dunganda walla ana bara. Maka he te. Amma Allah subhanahu wa ta'ala xallen peti kenga de, Alla nta xanjona mandunŋa nda xanjonde ke miyayi hana. Fo kandunŋa nda xanjonde ke miyayi. Nan tangara xanjo ke be andunŋe ke ŋa digamen ta ken kamma. Andunŋe a hana nanti xanjondi mene. Haxa tuna ŋa be jamanen tun kan ɲugo ŋa, an na ɲaga ho, a na ti n daga ɲimmero kaso ŋa. Ken dunŋe ti ken xanjonde wa. Manna gama katan kabana an na maxa xanjondi me. Allah subhanahu wa ta'ala gama xanu an nan xanjonde, an ta xanjondi, maxa ɲimme tampindi. Dige mara an na kume. Qur'anan kumana me, i ra nta an kabana xanjonde ŋa de. I ra nta an kabana. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, a tun ka on timme ɲugoni kan nan xaxayi. Alla nta sehena dangani manda xanu, an nan ke hida. Alla nta xanjonde ɲana dangani manda, a nendi manda xanu an na xanjonde ɲa haxatin be. Idan kebe hakene kei, kewa kutu kusu xa timmandini dagana. Wona mani mandiya. Karagandi wona kata tummundi ɲayi. Tunkante, يعلم, Allah subhanahu wa ta'ala wa tuyini, ما honga, بين أيديهم, ho kebe gi jomme na xane mana, في المستقبل, hibe garni. I duna dumbire ke noxondi hibe garni ɲa. Qiyaman kota hibe garni ɲa, kaburun noxondi dagana, Alla wa tuyini honga ho kebe gi jomme na xane. ما بين أيديهم أي في المستقبل. وما, ado Alla wa tuyini honga, خلفهم, kengi halle, في الماضي, kebe ga dangi. Sahih, ke yani tafsir sahantenga. Amma gonun da ɲa بين أيديهم, kebe ga dangi. وما خلفهم, kebe garni, غير صحيح, keranta sahan. Sahih, ما بين أيديهم في المستقبل, kebe gi jomme na mana kebe garni. A watu katta kani hibe ga ɲana, watu xumbane kebe ga ɲana, an ga na kara watu kebe ga ɲana ŋa kaburundi, an ga na wulla watu kebe ga ɲana. Arjanna dunke a ga na ŋa, jahannaba dunke a ga na, a wasu ka mantentu. ما بين أيديهم ni kay. An ke na daga katta sere, an ta tu katta kane nanti wa hentan karni meya. An na daga katta ken kamanga. Hagatunu montal be go an ga ni ŋar dangini mobili nanti ni hitanani. Aro président na me pese na jamane noxondi. Nxa ŋa na ba ko sede wa ira mun ba ka wa ka songa. Ma kenta ɲana. Ha? Montal wi goni ga na i kunda ke sasa kunda nto atunu sere wa kunda ke. Jagonga kalla tiye nga jongini ho anda mbinna ɲana. A ga na ba ko sera wuruna jamane ngara. Ma ka he. Parce que a ga ɲa tu nanti kane ni wure ɲayi, a ɲi moxon tunu. A ga tu hibe ga wure kiɲa, a ma i ken dabarini. A ga tu i ga na golli président na, président ŋarini ro kaso ŋa, a ma i gollini. A ga tu i ga na golli ministre nda, golle ŋa ma jara ba, i ga tana baka jamane noxondi. A ma i gollina dangani. A yi tini ministre nda, a na sere tana ya ga mundi keranta ke. A na kisi wure ke. Nxa yi gono an ga na baka useri ga na tu kusuti. Ken jamane ma duna ga ngirinta ga tele ŋono nonga. Ke ŋa himu kunte tu kam moxo. Alla ni honga ho kebe ga kare hintu. Ho garni ɲanga wasu ko mante. Amma soro gona ŋa ma ke a sabatindi da ti wa ŋarindini. A na mani ŋalli. Ay degere ŋalli ke. Hinku gante goni. Ha tumi hinkinto ɲime ɲana montal be ŋa. O ma ala tondi. Makam mo. Montal be hinkinte ha to. Nke mera montal be ŋara hinkinte na wuro kunten. Ken tu di way ta xali belli ŋen ni nta sandi ni timani tilemina ɲana wuro. Yo nte ka tilemina xali belli ŋen ni. Bakkaye. Hinkinte murgunte, a hinkinte ɲana murgunte ɲen. Ka ken tu di hergo. An ga na ra kamma nenen jahante. Amma de ala curoni. Ha? Na soron cankindi dinanga. I ga soron na buru ɲigana ni bonondi, ken motoro de hino ille. I ga soron ŋa lame, i nan dan cumpu ŋarame, i dan dabare, i dan ɲakunda. I nan dinan xaxa bonondi, ke ani balonŋa. Alla ni tunkanŋa يعلم, a wa tuni ma ke wona ti kenna, i na ti kenna صيغ العموم. Alla ni tunkanŋa يعلم, a wa tuni ma ho ho ndambinne su ko mantenŋa, بين أيديهم, kenŋa taga honun jomme na xani mana في المستقبل, kebe garni, a wa su ko mantentu. وما, a da wa tuni ho ho ndambinne su ko mantenŋa, خلفهم, kengi halle mana في الماضي. Ho ga dangi gellan kisma kisma ga ma fare. Ho ga dangi Alla ni tunkanŋa ga kentu. An ga na daga ni tawa hitu buru. A hi xason konni kundu do kundu. A gara xason konni ma ton xaso. Ho xason konni konni me gara xaso. Ton xaso ken pede. Idan Alla ni tunkanŋa a wa kane tu, a wa halle tu. Kene Alla bane a maxan kutoy. Sahe, a wa kane tu, a wa halle tu. Idan, ke ga na kannan xa sabatindini, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Warni, kebe garni kane tunga be ga tentu, hibe ga danga ga tentu, Ken tari ho waran xanjondi, a ga xanjondini ho di, xanjondi hi ga hiti ken ŋa. An tarni ho waran xanjondi, xanjonde be ga nta ragene. An tarni ho waran xanjondi, xanjonde be na hanganten, xanke ga nta tuga. A na ri nke yallan xanjo ŋa ti na koni ŋa na mugu, an da gemi ŋa, a ga ba gemi ŋa. Parce que nke nta kane hintu, ke be ga dangi xa nta tu. Mais Alla wa tu an ga ri ni xanjondi ke be da ga dangi moxo be. A wa tu kane da ga ri ni ɲa moxo be. Ken biren ŋa an ke nta ri xanjondi na fabu ɲa. A tuwaxu ŋa halle do kane su ka humanten di. Idan ke wa من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, ke wa ken sabatindini. I wa me sabatinde gana daga na xo ga danga i ta hana moxo be. Sahih? Idan o hay katta kota. Idan, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, ken maniya, ke hay tumundi, wa hakada, ken subutiya, ke hay wa sabatindini tuwaxu, ke hay tuwaxu ɲa sabatindini Alla danŋa ni. Warni, tuwaxun do tuwaxun balaxu, usulu gumun ta taxandini naxatoya. Alim tuwana ken ŋa no. Masalan, an ti sere danŋa ni, Badri gajaŋa ɲa hijiran cina mani mandi. A ta ɲa hijiran cina hillandi ɲa. A ɲa sunxason 17 ɲa. Sahe, a ga na a ga ɲa nke moxo a di, a kama ŋa sasa ke kama ni tuwana ɲa. An ga na tirindi ke be a da konan danŋa ni. أليس كذلك؟ Ke ni tuwana ɲa. Amma tuwaxun ta yinnen xa ni sikko ya. Sasa hondi ta yinne ɲa mani me naxato. Tuwaxun ta yinne hanan ni kannan xa ga yi, jahilu basit. Ke be ga ni sankunte ŋa, i me xa tu i ni sankunte ɲa yi. An ta danŋa ni, Badra ɲa hijiran cini mani mande, a ti i nta tu, la adri, i nta tu. A sigay nanti i nta tu gelli me, watini ke da jahilu basit. Ke me sigay nanti i nta tu. Makam moxo, ke an pasunta dinanta a gida, a gida wano warne, inshallah. Sahih? Hillandin ni kannan xa ga yi, i na ti ken danŋa ni, ashak, sikkana. An da sere tirindi, ashak. Mana shakka fi shay, a sikka honnendi. An da tirindi, an ti Badri, a ɲa hijiran cina mani mande, a ti hillandi ma sikkandi, a sikkan ŋa ni. Hijiran cina hillandi, walla ken ŋa sikkandi. Ke be hakene ke a sikka sasa, yara hillandi ɲa ni ma sikkandi ɲa ni. O na ti ke danŋa ni sikka yemme. Tuwaxun ta maxa. Sikka yemme ɲa hakene ke. العلم اليقين, tuwaxu danxanaxunte ken ta maxa. Shak, sikka na ɲa ni ke. Sikkandin ni kannan xa ga yi dinka xoore ke. Jahilu murakkab. Jahilu xoore. An da tirindi Badri a ɲa hijiran cina mani mande xa ga yi. A ti tige ŋa Alla danŋa ni Badri ga ɲa hijiran cina karagandi ŋa. Jahilu murakkab. Tuma ke ayi du. Ha? Keni an ta tu a ma xa ga yi na tuwa. An ta munda na tuwa. Waye? Ke ya ni jahili buru buru bure ŋa. An ta tu, a maxa i na tuwa, an ta munda na tuwa. Parce que a ke maxa i duguta gollu ŋa. I na ti ke da jahilu murakkab. Warni, ke be ga ti n ta tu ta na ŋa jahilu basit. Ke ŋa daga na tuwaxu muru na tu. Ke ŋa dungina taxunu sere ŋure nan xara. A shak, sikka ɲemme, a ga dungina daga na yaxe mundo. Amma jahilu murakkab, ke maxa i na duna su kan mundiya. Ken ta daga na taxu sere sure na yaxe mundu. A ga be su sankindini. Xo a ga ra ko moxo me tana. Tige ŋa Alla da be ga ra Badri ɲa su hijiran cina karagandindi. Idan jahil basit, jahil murakkab. Idan tuwaxundi tannu ya, o wa ɲaana naxatoy. Ho hana ke العلم اليقين, tuwaxu danxanaxunte ɲa ni, a ɲa hijiran cina hillandi ɲa. Saye, idan amma an tuwaxu ŋa ɲa kame tuwaxu ya, an na tu an tuwaxun peti ho hondan binne Alla xallen noxon. Sahe? Idan ke be hakene ke, ke ni subutiya, mana ijabiya, Alla hay ga da ko sabatindi du da, a har ni hoy go kata nanti ken tano salbiya, a ga to wona kata man mandi? Ɲarundi. Tunkante, ولا يحيطون, i nta gorin katini mana taga honu. Taga honu nta gorin katini, بشيء, tu honne ya, من علمه, gelli a tuwaxun ŋa, إلا بما, ma ga nta ti ho ŋa, شاء, a ga da xanu. Ken tafsiri koy. An ga na ti إلا بما, ma ga nta ti ho ŋa, sasa an da ma ke ɲa kannan xa ga yi mawsul. An bay ga ra ma ke ɲa mawsulu ɲa. Sasa an ti na taqdiru mahdhuf. An ti na kan moxo, إلا بما, ma ga nta ti ho ŋa, شاءه, a ga da ken xanu. Taga honu nta gorin katini tu honne ya gelli Alla tuwaxun ŋa, ma ga nta ti ho ke be Alla ga da ken xanu. An ga ti illa bima, ma ga nta ti ho ŋa, an da ɲa mawsulun ŋa. Ay illa billadhi, sasa man nan ti mani sha'ahu, Alla ga da ken xanu. An na ti al ha'u mahzuf. Amma an ga na ma ke ɲa masdariya, an ga tini, wala yuhituna, taga honun ta gorin katini, bi shay'in, ti honne ya, min ilmihi, gella tuwaaxun ŋa, illa bima sha, ma ga nta ti ta duŋen ŋa, ay illa bi mashi'atihi, ma ga nta ti Alla duŋen ŋa. An ta tini illa bima sha, ma ga nta ti ho ŋa a ga da ken xanu. An ti na illa bima sha, ma ga nta ta duŋen ŋa. Warna an da ma illa bi mashi'atihi. Warna an da ma ke ɲa kanna ŋa sasa masdariya, ta hana mawsula, illa billadhi sha'ahu. Sasa masdariya, illa bi mashi'atihi. Idan an ga da fasar ho, a ga liŋa na mawsula, a ga liŋa na masdariya, amma hu be ga ne xarle man po gabe da ken ni mawsula, illa bima, ma ga nta ti ho ŋa, sha'a, mana sha'ahu, Alla ga da ken xanu. Idan ke habe hakene ke mufassiruna no rahmatullah ala al-jami', i da tafsir nu ɲa hilloy. Hanan gumun ti, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, i nta gorin katini ti honne ya gelli a tuwaaxun ŋa. Sahih, i ti kan tuwaaxu. I ti manan ni kan nan xaxaye, anillahi subhanahu wa ta'ala, baka Alla maxa. Alla imme haqiqan ŋa ni kebe, tago honu lanta hoho tunu Alla imme haqiqan di, ma ga nta Alla imme ga na xanu i na kebe tu. Fi asma'ihi, a toxonun di, i ra nta toxo su tunu ma ga na xanu i ni toxo be tu. Wa sifatihi, a da maxankutun xa, i ra nta maxankuto su tunu ma ga na xanu i na kebe tu. Wa af'alihi, a da gollun xa, i ra nta golle su tunu ma ga na xanu i na kebe tu. Idan i kun ti wala yuhituna, i nta gorin katini, bi shay'in, ti honne ya, min ilmihi, gelle Alla tuwaaxun ŋa, illa bima, ma ga nta ti ho ŋa ho kebe, sha'a, Alla ga da ken xanu. Mana taga honu lanta tuwaaxu su kitta Alla imme xibaren di, ma imme ga ni xibare ti kebe a toxonun di, walla maxankutun di, walla ɲangollun di, ken ŋa an na ku tunu min naxa. Alla toxo ɲa ni ke a tuwaaxun na an ke na tunu kan maxa ga ma xanu. A maxankuto ɲa ni ke, a golle ɲa ni ke, Alla nta tunu. Idan i kun ti Alla nta tuwaaxu su kitta Alla imme haqiqan xibaren di, ma imme ga na xanu taga honu na kebe tadi. A ga ma xanu na kebe toxo nta ken tu. Sahih? Idan, hillandi gumun ti la, manan peti key. Wala yuhituna, i nta gorin katini, bi shay'in, ti honne ya, min ilmihi, gella tuwaaxun ŋa, i ta tuwaaxun ni kan nan xayare. Ay min ma'lumihi, gelli a ho tuyinten ŋa. Alla ga da tuwaaxu kebe kini a xa yi, a xa duna dun xibaren da, a xa laxaran xibare. A xa ra nta ho tunu a xa duna dun xibaren di, ma Alla ga na xanu a xa na kebe tu. A xa ra nta ho tunu a xa laxaran xibaren di, ma Alla ga na xanu a xa na kebe tu. Tuwaaxu kebe ga xa maxa, a xa na tu Alla ga da xanu a xa na haqqe be tu, a xa na ken ɲa tunu. A ga ma xanu a xa na kebe tu, a xa ra nta ken tunu ɲa moxo susu di. Xa maxa simma tuwaaxu kebe ga xa maxa, a xa yugo a xo ni, walla a xa jarnta a xo ni, walla a xa xotana ni. Alla imme an duŋe a xa na ke tuwaaxu haqqe tu. Honu danga an ga nta avion ŋa kampini, i ti nan turunte ɲeni. Ma kan moxo, lenko ko a ke na noxon di wa. Hinu arni ɲaŋi, insha Allahu, kanen di, ken ŋa ɲi no ku fati, an ga na kono ku dangani nanti ken ŋa ɲaana saso watini tonŋun ta di. Kun ta ɲaana, n xiwarni ɲa. Insha Allahu taala. Wa hakada an dinan xibaren xa, an ken ŋa hoy gota an dinan xibaren da, an ga na ko sere gora, a tini ke bada i ma ke mugi tarondi. Parce que Alla may ga da xanu a kaman na ken xibaren tu, ken kotan kane. Masalan, an ga sere go ɲini, Ayatul Kursi, a dalla tafsir ni walla a dalla terinkana, walakin a ra ɲi na da fayida biccinne wo kita lenki, a may ga ra ken tu, na sabu ɲa ma na Alla da xanu lenki ne le ɲa na ga ken tunu. Idan i kun ti wala yuhituna, taga honun ta gorin katini bi shay'in, ti honne ya, min ilmihi, gelle Alla tuwaaxun ŋa, mana Alla ga da tuwaaxu be kini a xa yi, a xa ra nta gorin katini ti buccinne a gelli ken tuwaaxu di, illa bima, ma ga nta toxo ŋa, sha'a, Alla ga da ken xanu, Alla ga da xanu a xa na haqqe be tu, kotan be ya, haxati be ya, a ga da xanu an na ta kotan cahante, an cahante ŋa tunu. A ga da xanu an na ta kota ŋa tunte, an ŋa tunte ɲa na tunu. A ga da xanu an korinte, an ŋa tunu. A ga da xanu an banna man xa, an ŋa tunu. Sahih? Idan, ke ga na tu i tanni seren ta gijimme katta. Ke ga na tu i haqiran nasinun ta xa mundini modinun xa ga di. Ma ke a he, ke haqiran nasi ŋa modi maxa. Modi ɲimme remme ŋa no, ken pammi ŋa yi. Ay me a fi remme tuwaaxun ta maxa, a do ken jote ŋa me. An ke ŋarini ti haqiran nasi, a tini wa ken kinna ŋa. Guma ŋo koy na mere me ɲonkin kutu. Kayfin ta kamma. Idan a toxo kanne ŋa wona kan tafsiri jitande. I hilli su ko mante wa tafsir ni ya warni nta me girindi. An ke lawa tuwaxu kitta ti Alla yimme haqiqa ŋa, a ga man xibaru ti kebe wa, a ga ma duŋe ti kebe wa. Alla tuwaxu xa kittan duna da Alla xaranna handa toranga kenda, a na ɲa Alla ga ma duŋe an na tuwa. ولا يحيطون, i nta gorin katini, بشيء, ti honne ya, a ga gorin katen tuwa. Warni hono a i nta son kan xanne mugu kundunŋa. Moxo siri. I nta gorin katini ti honne su ya, من علمه, gelli a tuwaxun ŋa, إلا بما, ma ga nta ti honŋa, شاء, a ga da ken xanu. Idan ke xa be ha ken ke ken salbiya, hay ga ra wa xata bakkanonŋa. A hay ga ra kannan xa xata, taga honu nan gorin kati ti Alla tuwaxun ŋa, hay ga ra ken ɲa gorin kati. Nan tanga ɲo ɲo ɲa Alla nta gorin katini, ti Alla tuwaxun ŋa, a ga na xanu an na buccinna kebe to, an na ken ɲa tu. Ho ɲi no ŋa ahlul kalam yani. Ho an da minatini na du killi fa i na tu. An ga to ahlul kalam soro burwani. Daru ta'arud naql an Ibn Taymiya kitabe daga an na ken ba an ni tuni bone ŋa ni kebe juzunu ɲeni. I bur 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 ɲeni. Ahlul kalam yani. Ho an da minatini na wure ɲa mundu ken ŋa. Ho an da minne. Alla ga da ho an da minno ka tini ni tuwaxun kance ken ŋa. Kota ari hoy, awa jilla ke ŋa kummi lemminne a maxa. A na daga i te hum paga ji ke di, a na ri, a na jugu kumme ke noxondi. Are a tanken xana mane, a ti n pay hanŋe ke a wutu na ro ke kulle minne noxondi. A ti na hanŋen xasi tante hunŋa. A ti yabo, hanŋe ke n paya ke cetin ke wutu. A ti na ro kan noxo, a ti ke kumme. A ti ke hanŋe ra ga ceti te huy hanawa. Ken nan toxono ke hanŋe a toxono ke kumme re mantaw, ke hanŋe a toxono ke kumme di wa. Yo, a tona me hani. A tan ken tuwaxu ke wo. A do Alla tuwaxu. An ken xalle ken ta loxo hanŋe ke di n ke kumme ke di n ke wuke wa. N ke woni tinna hanŋe ke a ga ke, hanŋe n pa n ke wure ŋa kirana dabarni, ŋa wina dabarni. N xa n ken be ga tan Alla tuwaxun tuxa. A kita feren tan maxa, a yo ken tan maxa, a li halan tan ŋa, a haqilen tan ŋa, n ke da n ke koni du tampindana ŋa. I sanqi me. Sahih? An ga ti ke hanŋen xa jeti to ŋa na ro kummen di. An ke be ga ta ŋa ko, ti be ga xora hanŋen ŋa, an ke ŋa tan na ke ɲa ke tixa. A, na ran ke na ke haqira buccinne di. Idan, nanti hoho nda minne, ngonu xa maxa, xo Alla ga hoho tu i kun xawa ken tuwa, walli xara moxo na ken tuwa, an ta ken ɲa moxo di. Hadamarenme tuwaxun ni biccinne. Bani Adam, an tuwaxun ni kan nan xa xay biccinne. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Buccinne an kina xay tuwaxun noxon di. Buccinne ninne ke bane an kina xay. Sahih? Idan, ke xa be hay kene ke ya, ke wa mani sabatindini, Alla ga ra koy nanti ho nda minne ga kan pato ɲor do ŋuɲan pato ɲor noxondi, i wa su ka humanten tu, ken biren ŋa ke digame wa sabatindi. Warna a ga ɲi ken sabatinte ga he, a tuwaxu ke ga ni haqqe be ya, ke wo toku dalla ga da ken tu. Nxa ŋa ra ŋari a tuwaxu ke wo ga konto dangina ga da haqqe be ra kuto da, ken ni dalle ɲe nanta a tuwaxu ke yuruwante ɲeni, a tuwaxu ke xore ɲeni, ho ga ni kan pato ɲori do ŋuɲan pato ɲeri, a do kebe ga dango ku xibarende, a do kebe ga rini a wa su ko humanten tuwa. Warna ga n pa ɲa ga ken tu o men pata mara me ɲa ga ne ke wo toɲeray. Sere ŋa n xaranŋundini, an ga xarana nan xota, i ma ken ta ɲaana. An men pata mara me ɲani, an na xara nan xota, an ga na ta an xaramoxani, soron na ne xay nan ta ma xara yimme. Haratuni soron ŋa na karni yimme. An xaramoxani, an ta xa wure nan xara, an ga tini n xaramoxo, i wa tini an maxa xara ke maxa, an nan xarante ke kundo kundo. Warna an li xara ma ŋa danginay. Ma ken ta ɲaana. Sere ŋa xarana nan xoti xaramoxoy. N xa ga ti, Alla wa tuyini ho ŋa, ho kebe ga xa jomme na, a do kebe ga xa halle. Ken biren ŋa ga saga koyini xadi nanti taga honun ta gorin katin ti buccinne ya. Gelli Alla tuwaxun ŋa ma ga nta ga na xani na kebe tu. Ken da koyi nanti Alla ni tonŋun bat kamane a bane an xawa batini. Sere be ga na ti i ni yaxen kata Alla, i nan duɲa Alla ya ŋa kafun kamma. Wa hakada na sabatin nanta wa su ko humanten tu. A ga n paxa ɲa su ko humanten tu ke toɲaray tuwaxun di. Sahih, ke xa kutten sabatin dagana. Wa hakada ka humoxo tanano hube ga i ti ke amma haxa ti ke moxon dangani. Ŋa ji ka hami. Wa hay ka tamane mandiya. Segundi. Idan, ke xa ni kan nan xa ijabiya, mana subutiya. Xa hayndi katti ke aya, aya ke ha daga na ɲammoxonu hilli a kamma. A ga na ho sabatindi du dangani, a wa ho hatani du dangani. A ga na ti ke sabatinte ŋinda, a ti ni ken tinda. A na saga ti ni ke sabatinte ŋinda, a na ti ken tinŋa. A na ti ke winŋa, a na ti ken tinŋa, aya ke ha daga na kunda gello na giri. Subutiya a do salbiya. Subutiya a do salbiya, aya ke hay dangana kundu. Sahih? Ken palle a ti, wasi'a kursiyuhu, a kursi ken na ɲurwanta. As-samawati, kanpato ɲeriya, wal ard, a do ŋuɲen ŋa. Kursiyu ni kan nan xara, mufassiruna ɲugono daga i ti kursiyi, ibara an ilmi, i ti ken ni Alla tuwaxu ɲa, i ti kursiyi ni Alla tuwaxu ɲa. Amma Abdullah ibn Abbas ni di men, wa hakada muhaqqiqina nu ŋa kamma, ko Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah nu dagana, nanti kursi ni kan nan ŋa, mawdi'u qadamay rahmani, Allah subhanahu wa ta'ala, a tanbe kon pilli dingira ɲa ni kursiyu ya. Kursiyu na kan moxo, Allahu a'lam, o ko o nta tu. O xoni watu, an ga na i taxunu xoni, sere be ga na ɲa a ga taxunu wa. A gi tanu ŋa la dingira be ken tuyinte ɲa ni. Amma Alla wi a resin kammo, ko na ta gano moxon be. O nta tu ma taxunu wa. O nta tu ma sakka, o nta tu ma moxo su. A wano ŋa moxo be gan xawa tay. Aha, a tanu ŋa ra ɲenu, o da a sabatinten ni tanu ŋa Alla, i na kan moxo o nta tu. Aha, a tanun na no kan moxo ga, wallahi, o nta moxo su tay. O ga ɲo ga ta soxunte ɲa ni, walla taxunte ɲa ni. O ya ga na munde ya. Dalle na ri Qur'ana do hadithan di. Dalle mar Qur'ana do be ga ko ni nan ta sugu ɲa la ga ne no wa. Dalle mar Qur'ana do be ga ko ni nan ta sakkana walla taxuna. A tanun xa na kursi ga dingira ŋa ke moxo di, wallahi, o nta moxo tay. Ammo to ŋondi tay. Sahih? Idan, mufassiruna nun pankan ŋa kamma nanti kursiyu ni kan nan ŋa, mawdi'u qadamay rahman, tunkane ma logonte a tanun pilli dingira ɲa ni. Biduni takyif, o nta ɲa moxo murunu, aha, a na kan moxo ga, tanun na no kan moxo ga, wala tamthil, o nta misalini ga, nanti a na no ke ɲa moxo di, wala ta'til, o nta na karni ga, nanti a ya nta no ŋa. Ahlu sunna wal jamaa, nahnu wasatiyun, o kun naxandugan ko ɲa. O wa sakka yugo a ga kono dangani moxon be. Kutte ken tuwaxunto maxa, lebu ga heti ken ŋo kamma. Ay met wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha. Ama ke tuwaxu kinu a ɲame lebu heti ke ya. Ŋa ŋa nta hube tunta tu ken peti lebu ya. Lebu ni kan nan xa ga i na garen koni. A tuwaxunto da. Wa hakaza kursiyu, a koni ke aya bane a do Qur'ana da, an taxa no kutana. Marratan wahida ta bane. An taxa dingira tanay. Wa hakaza kursiyu, a do arish, a do kan pato ɲer do ɲan pato ɲer na kan moxo xa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ri hadiya sahanten noxondi. Ko godon goda buccinne. A ga an ga ra saxundi gun xoren noxondi. Alla wa kame sine ɲaana gun xore ke noxondi, an ke nta tu nanti godon goda gunne ke di no ŋa. Idan an ga na kan pato ɲer do ɲan pato ɲer kan wa me ni wara kursiyu noxondi. I yan xana noxondi, a xo godon goda buccinne ke ga ro mani noxondi, gun xore ke noxondi, a ga nta tuyini moxon be. Kan pato ɲer do ɲan pato ɲer na ke ɲa moxo di. Aresi xa ga ɲuruwanta kursiyi ke ɲa moxo di. An ga na kursiyu xa ga wara aresi noxondi, a wa an ga ra godon goda buccinne ke wara gun xoren noxondi. Idan aresi, Arshu Rahman, ken na ɲuruwanta kursiyu ya. Kursiyu xa ga ken xa ga ɲuruwanta kan pato ɲer do ɲan pato ɲer ya. Sahih? Ken ɲa moxo hay kene. A kursi ken na ɲuruwanta kan pato ɲeri ya, a do ŋuɲan pato ɲeri ya. Sahih? Yere be ha kene kay, i ti wasi'a kursiyuhu, mufassiruna ɲugonu daga i to tini kan moxo, shamala wa ahata. A kursi ken gorin katinta kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, honu to na fasar kunda. I ti warna arabun xanne lugandi. An ga tini, wasa'ani al-makanu, dingira ŋa a dinke yuruwa. I ta manan ni kan na ŋa, shamalani wa ahata bi, a da gorin kate ɲa ti ŋa. Kunta wasi'a kursiyuhu, ay ahata kursiyuhu, a kursi ken gorin katinta, as-samawati kan pato ɲere, wal ard a do ŋuɲa ŋa. Mana a kursi yorinte, ay, a gorin katindi, kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya. Hon xa ga ra hon gorin kata ɲuruwanta ya, ganta yuruwanta, a ranta gorin katina a kutte ŋa toxo. Sahih? Idan honu to na fasar kunda, nanti wasi'a mana shamala wa ahata, a kursi a kahumandi, a gorin katindi, kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya. Amma soni kan xanne ke mukin mala unda. A fasari, wasi'a kursiyuhu, a kursi ken na ɲuruwanta, as-samawati, kan pato ɲeri ya, wal ard, a do ŋuɲen xa ga ya. a do ŋuɲan pato ɲeri xa ya. Idan ke xa, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء, ke xa wa ken cabatindi. Na sabu ɲa mani, tunka be ga na ɲa a tanbe konpilli palasi, ken ga ɲuruwanta kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya. Yala o kura tuwaxu kitta ken tuwaxu nda ga ma dunŋo na ke be kita wa. Ken biren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ti faren da ga da ke be xanu dinan ta su ya, وقل رب زدني علما. An ga na la hi tuwaxu, a ko nan nan tin kaman jidi tuwaxu nan jidi. Allah da ta ko faren ɲimme dangan. Alayhi salatu wassalam. Idan an ga na la hi tuwaxu ŋa kanu Allah. An ga na la hi tuwaxu ŋa Allah ko sontanga. Allah nan jidi, a nan ŋurgi tuwaxu ya. Amma nanti ho tana buru i xaw ke, amma te kala i de, pisi laɲin kollanga. An ta ɲaana modiya, man nan xara. An ga na xarana har kune ga nta ɲin kollanga, an ɲin kolla duro ɲagani kundu. An tuwaxu ŋarini. Parce que an xarana wuron do ke, amma an ga na pisi laɲin kollanga, an ga nta xarana, an ga kalla jahili. Sahih? Idan, Allah be gani, a tanbe konpilli palasi, ken ɲa gani kursiya, ɲuruwanta kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya. Ya akhi, Allah nta ho kitta ken tuwaxundi ma ga na dunŋe. Warni sembente ɲani, marandi yuruwanten dun ken ɲani ken ŋa. Wa hakada, i wa me sabatin dagana, ko ga da kota hana moxon be. Ken palle, o na katta mani mandiya. Kabundi. Tunkante, ولا يؤوده. An ta xotono Allah subhanahu wa ta'ala kamma. Sahih, يؤود, mana يثقله, an ta xotono Allah kamma, ولا يشق عليه, an ta xotono a kamma, حفظهما, kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, i hilli tangande, ken ta xotono Allah kamma. Sahih, an ga na tinkena hoy go tanga sasa nan dinna ken ɲa korosi, an ga ŋalla ɲaani maxa hinŋa. Har an ka ta, i ga na tanna korosi, a ɲaana hitanay. Har garnu be no gi tugana inta o kalla ŋa, haga tuna ŋarna arjonŋa suguna me do kan ko ŋa me. An ga na ta ken kana ti no, ti he kena arjo ka derin kana. A na ɲi ga daga mpaju ŋa, Allah ɲa xannen kutu. Ken konda wutu. Tangandana timmanten dun ken ni ko ga ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ken. Wa hakada, kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, i li tanganden ŋa, ken ta xotono Allah subhanahu wa ta'ala kamma. An ken xa na kuɲa noxondi, an ken xa tanganden ŋa xotono Allah kamma wa. Ken biren ŋa an du korosi, an na to, an na Allah korosinden noxon ɲa di, kiyaman kota, an ga da kebe ko, an ga da kebe ɲa, a na kuɲa zuzene nan tugatiya. Xeeri ga na xeeri, bone ga na an gollun banen. Jarabin toxo tana an ga he. Ken ɲa na ga ti ولا يؤوده حفظهما. Kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, i hilli tanganden ŋa, ken ta xotono Allah kamma. A ma xota kamma, an ta xotono a kamma xa, subhanahu wa ta'ala. Idan, kebe hakene ke ya, ke xa kan nan jabatindini, وسع كرسيه السماوات والأرض. Warni kan pato ɲeri, a do ŋuɲan pato ɲeri, kun tanganden ga nta xotono tunka kebe kamma. Ya akhi, yala ken tunka wa ga na koni nanti ken tanbe kondingira ɲani kursiyu ya, ken kayfin xawanan ke lagawa. An tongondini tay bane a tanni. Warni kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri, o ku yaxen na kanta go ga gan xoriya. O ku yaxen ga xo xoru be i hilli bane ani. Makan moxo, ku korosinden ga nta xotono tunka be kamma ken a ga na koni, nanti ken ŋare sin, ken kursiya, ken na ɲuruwanta kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya, maxa kayfi ken ŋa, an ga tongondini tay. Wa hakaza kebe hakene ke, ken maniya, ken salbiya, mana ken a xatana bakano ŋa, mana xotoye a hay ga da ken ɲa xata bakano ŋa, nanti hilli tanganden ŋa, ken ta xotono i kamma. Ken palle a hay katta maniya subutiya, a hay katta sabatinden xa ga yi. A ti وهو, a ken Allah subhanahu wa ta'ala, العلي, a ken ɲa ni tunka kallanŋunten ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala kallankaxu hillo ani. علو الصفات a do علو الذات. علو الصفات, a maxan kutunŋa nanti wurginten ni soxen ta ken. Amma علو الذات, soxen ŋa ken. Honu da koy nanti anta aresi kamma. Haluliya, hono ano i ga tini islaminu ye, ti faru ŋumma ton ɲene, ma, nanu nusammi bil haluliya. Tawhidu gumu ŋa gelle nanti al haluliya. Haluliya, i kunti Allah subhanahu wa ta'ala, a wa dingiran cusu ko humanten ŋa. A wa kenkennandi, a wa sahilindi, a hankitten da, a timbakkan da, a joxen da, a barin da, a misiden di, a wa Qur'anan xarlan ŋa, a wa musique katira ɲimme xa xay. Mawjudu fi kulli makan, a dingiran cuya. Haluliya na ke a kamma. Sahih? Kom maxa daga illa de, tinti haleluya, ma ken ko de, o ti Alhaluliya. Silaminu ɲa ni ke kertene he. Kunti Alla na dingiran cusu ko mantenye. Tawhidin kitabun noxo ɲa na nga ke xarana. Sahih. Mu'attila an-nufa, mu'attila. Kun xa ti Allah subhanahu wa ta'ala anta nukusu. Anta timbaka, anta kankanna, anta sahila, anta hankite, anta misidundi, anta barun kompundi, anta aresi kamma, anta nukusu. O ma sabat nan ta nukusu. Sahih. Idan haluliya, ida Alla la, ida Alla yankandi. Ima Alla senondi. Mu'attila, ida na kari nanti Alla ntano nga few. Parce que an ga to maxa ta nukusuya, i to maxa ma kutu nan ta nukusuya, ida na kari nanti Alla ntano nga. Ahlu sunna wal jamaa, kunda sabatindi, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah subhanahu wa ta'ala wi aresin kamma. Ana no kanya moxo o nta fu. A wi aresin kamma. Sahih? Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, o na ti, uluwu sifat, ama an ko tunu ŋurge nga, ken sabatinten nga da, ahli sunna wal jamaa maxa. Uluwu zat, a jatin xa ga wurge, ken xa ga sabatinten na ahli sunna wal jamaa maxa, a wi aresin kamma. Ɲa moxo be gan xawata, monta moxo tu. Al-Azim, tunka kebe, a xoren ga ni, a daren ga ni, ken ga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Warni hadamarenmu nga ho batta haga tuni, an ga ɲini bataran poɲani. Jahila xun paxati nga tamaru, an ɲimme sagarna, an ni batu dulle nga na laga, an ni kambu. Ma ken tano wa, an ɲimme na daga an gidi lemme ŋutu, an na xoxona, an moxon curondi na dabari. Ke sun tano nga wa. Jahila xun paxati, an ɲimme da sollen ceguna, tenu doxonu ndara, an na batu. Jahili kurummo maxa sasa, an ɲimme daga nan tappen dabara, an na ramba ga nga, an xodo nga, an na tuga kama nan ta wan tangana. Jahili kurummo maxa, an ɲimme daga nan ta lemmen dabari, an ga daga nan na sujunun dabari, an ga tugeni kamma, an ga batta nan ta, a ho ndambinde suronanga, a ho ndambinde ɲontono baka ɲimme, ma ke ayeti. I ga kubenu batta, yala ho xoro ani wa? Ho xoro heti kuyi, bataran pinduru duro ɲani ke. Amma Al-Azim, Allah subhanahu wa ta'ala, tunka be gani, tunka xor, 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 xore ɲani. Idan ke sora be, ke aya be hay kene ke Yasin ke da Ayatul Kursi, a ga da ŋari, an da higo sabatindi du dangani, a na higo xata du dangani. Wa hakaza aya ke suro nte ɲa ha kene medi dagana, xo ga da ka ga da moxon be, amma insha Allah, Alla nda dimasire ko yo, mo ga da aya ke fayda nu laga, a na han xoren jabu de waranta wasene tikeya. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله.